Mesdames et messieurs, le constat dressé Ladies par mon éminent and collègue, gentlemen, Professeur Van the statement est sans made appel. by my colleague and La friend, transition Professor vers le Van développement durable is est crystal nécessaire clear. et We urgente. need a transition Dans towards ces conditions, que sustainable peut apporter development. un congrès académique? And we could wonder what Les might collègues be the avec lesquels contribution, the j'ai eu input l'honneur de of this préparer ce type of congrès, et symposium. moi-même sommes My persuadés que le colleagues monde and académique myself, a so un those rôle who crucial prepared à jouer the dans cette symposium, transition. are convinced of the fact C'est la that raison de notre sustainable engagement development aujourd'hui, is of mais aussi critical déjà depuis plus importance d'un an in the dans field l'organisation de ce of congrès. transition, and that's why Au we vu de la decided to complexité design des and phénomènes auxquels nous organize sommes this confrontés, seminar. We are nous faced devons with proposer des solutions difficult créatives, innovatives. situations, and we have Une to be difficulté innovative majeure à and laquelle la creative recherche in sur le terms développement of durable est solutions. confrontée actuellement est le Research in the cloisonnement field of disciplinaire. sustainable development Les chercheurs is sont based regroupés par on des a champs disciplinaires fragmentation dans des champs of disciplinaires disciplines. et sont le The plus souvent jugés researchers uniquement par des focus on experts their de leur disciplines discipline. and are judged Pourtant, by experts la of their transition vers le discipline. développement We durable do demande, believe that a transition voire towards exige, sustainable une development approche does transdisciplinaire. require a trans or Dépasser les limites interdisciplinary des champs approach. et We mettre en need place to des go ponts beyond a transdisciplinaires reste une fragmentation. voie risquée We aujourd'hui, need to build surtout pour les jeunes bridges chercheurs between the dont la different carrière dépend du sectors. jugement And de we leurs pairs. know it might be quite difficult Malgré for ces barrières, researchers who depend les on the organisateurs de ce judgment of congrès their ont peers. résolument pris That's l'option why the de organisers réunir des of this chercheurs de Congress champs variés, de domaines decided variés. to convene a meeting Nous avons with fait ce choix researchers from different parce qu'à nos yeux, sectors, c'est la from solution la different plus efficace, disciplines, c'est la simply manière because la we believe meilleure it is the d'aborder best possible les questions solution de développement if we durable. want to deal with sustainable Cette development approche large issues. transparaît This d'ailleurs dans la broad composition de notre approach comité scientifique. does appear Pour in les choix que the nous avons composition portés, of our nos secrétaires scientific académiques, committee. We have les an responsables academic d'ateliers. secretary, we have people À cet in égard, je charge tiens d'ores et of déjà moderating the à les different remercier workshops. tous And we très decided to have a chaleureusement, wide au nom du variety professeur Van of Niekerk, disciplines pour les represented. And I implications would like to thank them personnelles in advance dans la for réussite de their cet événement. personal commitment and Nous sommes involvement tous in convaincus the que la organization and the transdisciplinarité success qu'ils of vont this générer symposium. We apportera do believe l'innovation that nécessaire this pour faire émerger des interdisciplinary connaissances approach des will idées be of créatives, critical importance ainsi with a créer view to du lien promote entre les creative chercheurs solutions, et différentes create linkages between En researchers pratique, nous from avons different fait deux choix. sectors and Nous allons disciplines. suivre deux lignes directrices Practically majeures speaking, we qui decided apparaîtront to lors des focus travaux on des différents two ateliers. main guidelines, which will emerge or do L'interdisciplinarité appear at the et level dialogue of each avec and acteurs de every terrain. workshops. We would like Comment to ceci se promote a manifestera-t-il lors du real congrès? dialogue and D'une diversity part, through chaque the contribution workshops. académique sera Each suivie d'une academic discussion contribution introduite will be par un followed chercheur d'une by autre a discipline. debate which will be Par exemple, un introduced agronome by a discutera de researcher problématiques from a d'une different contribution d'un discipline. sociologue. It Tandis means qu'un that économiste economists discutera and celle d'un philosophers will D'autre have the part, opportunity to ce congrès ne introduce debate rassemblera pas on uniquement des the chercheurs, des acteurs du discipline monde académique, of their mais aussi des acteurs de counterpart. terrain, We will also issus have some d'administrations, d'associations, d'organisations non grassroots gouvernementales, de actors, syndicats, people d'entreprises. from NGOs, trade unions, De cette companies manière, nous and souhaitons créer businesses. des ponts By doing so, we entre des do mondes hope we will complémentaires, be in mais a qui position évoluent to build malheureusement souvent bridges or de façon complementarities between different sectors Chaque atelier which tend apparaîtra to donc develop comme une sorte de themselves in mini-événement parallel. thématique, So each workshop regroupant will be a chercheurs et kind acteurs de of terrain qui event travailleront which will ensemble convene sur un sujet. together Nous sommes convaincus researchers, qu'ainsi grassroots émergera un nouveau stakeholders, savoir etc. utile And we pour do faire face aux hope that enjeux at the du end of the développement day, durable. useful Mes collègues knowledge will universitaires dans la salle emerge. reconnaîtront My que ce colleagues brassage n'est pas from classique the dans un academic congrès world académique. will Pourquoi ce recognize choix? or acknowledge that this is Parce a que dans le kind of domaine durable, plus unusual qu'ailleurs, le chercheur choice. doit mettre en danger Simply ses because in the field of sustainable development, confronté aux we réalités need de to challenge doit agir our avec tous les theories, acteurs de la to société compare these civile impliqués theories dans la with mise en œuvre others des and solutions involve all préconisées. possible stakeholders A priori, in de telles the interactions ne sont implementation pas of the faciles solutions à créer. foreseen. It is of Je course vous avoue quite que difficult nous to avons dû create mettre en place une so vision many englobante qui n'est pas synergies, simple. and we had Le to cadre et les create a normes kind des of congrès académiques global bien overview, enracinés. which was not an easy job because Nous avons most pu of le the time constater en people préparant have a ce very colloque. traditional approach, and that's the kind Dans un of thing sens, la we formule que realized nous avons when we choisie prepared the relève d'une sorte colloquium or the d'expérimentation. symposium. And what we are Merci going à to do tous ceux today qui, is a kind of académiques, non experience académiques, ont or accepté de jouer le jeu experimentation. avec And I nous would like to pendant thank ce you in congrès. advance for your desire À to côté abide des by the divers rules intervenants, nous we voulons également decided souligner la to place design. importante We want at the same vous time tous to occuper. underline the critical Vous qui nous role suivez dans you cette will salle, have to ou play. ailleurs, You who are Jean-Pascal part of the Jean-Pascal audience Liberté or parlait de people cette who listen to us from retranscription, elsewhere, retransmission en direct. because you know that we On have aura la chance a d'avoir streamline notre message live through the qui internet, sera porté très and largement. our message is likely to be Vous conveyed tous qui to êtes, a broader dans cette audience. salle, votre rôle ne se And the contentera people pas in this simplement room à une or écoute in the passive des audience
conference. we have not only to listen to the debate, but we have an opportunity to interact, to put forward proposals to the different stakeholders. We do hope that it will help us to further develop the debate elsewhere beyond the walls of this conference centre. The elements at stake
are of critical importance for a good promotion of sustainable development. It is a kind of debate which is of concern for the whole society. We are going through right now an economic crisis, but also an environmental crisis. And the people involved in the steel sector, workers from the steel sector, will, with no doubt, agree with us. But we know that some positive initiatives to emerge not only in the north, but also in the south. Personally, I must say that I'm interested in governance issues and ethical issues. I think it is important to combine different objectives like microfinance projects or other ideas of this type. I think it is quite interesting to determine the patterns to be adopted, the synergies to be created, the alternatives to explore with a view to change the current system. And that's the kind of debate we intend to have during these 2 days. Through the symposium, Jean-Pascal Van Ypersel and myself decided to connect different worlds together. And right from the start, we thought it was interesting to focus on original initiatives, and we invited the different speakers or keynote speakers to refer to these initiatives in their presentations. And Edgar Morin, and I would like to quote him, mentioned that the things which have to be connected tend to be disseminated, compartmentalized. These initiatives are unknown to one another, but that's the leverage effect of the future. It is of critical importance to make a kind of inventory, to compile all these initiatives with a view to explore new ways in terms of reforms and changes. So we do hope that this seminar will create a kind of impetus which will be renewed in the future. And we hope we will be in a position to create a sustainable link between all the different stakeholders with a view to promote a transition towards a more balanced world. I thank you very much for your attention and wish you a fruitful debate.